Նշենք, յաւիտենական պատիժ եւ յաւիտենական կեանք նոյն բառով կը նշուին Աւետարանի մէջ։ Եթէ կը հաւատանք երկնքի յաւիտենականութեան, պէտք է ընդունինք նաեւ դժոխքի յաւիտենականութիւնը։ Երկրորդ, դժոխքը Աստուծոյ արդարութեան արդիւնքն է։ Աստուած միայն սէր չէ, սիրելիներ։ Ան նաեւ արդարութիւն է։ Սուրբ Գրքի մէջ կը կարդանք. «Աստուած արդար է, արդար դատաւոր է», Սաղմոս 7:11։ Ան չի կարելի անտեսէ մեղքը կամ խախտէ իր արդարութիւնը։ Դժոխքը արդար պատիժ է այն հոգիներուն, որոնք խստիւ մերժած են Աստուծոյ սէրը, ողորմութիւնը եւ ճշմարտութիւնը։ Աստուծոյ արդարութիւնը կը պահանջէ դատաստան։ Երրորդ, դժոխքը մարդու ընտրութեան հետեւանքն է։ Աստուած երբեք մարդը դժոխքի չի ղրկեր։ Մարդը ինքը կ'ընտրէ դժոխքը։